Hola, ¿qué tal? Buenos días, queridos estudiantes, queridos colegas, sean todos bienvenidos una vez más aquí a tu canal Wilson Te Educa, como siempre, con un tema nuevo, un tema muy importante para ti, para tu conocimiento escolar. Este tema tiene que ver con básica primaria, principalmente con todos los chicos, los estudiantes que quieren aprender lengua castellana en una forma sencilla, en una forma elemental. Vamos a ver hoy lo que es la lección de vaca. La lección de vaca, como su nombre lo dice, vamos a ver los sonidos con la V, y vamos a formar palabras y luego oraciones para que aprendas a leer bien estos sonidos. Es importante que repitas varias veces esta lección. Entonces, vamos primero con los sonidos. Aquí, va, ve, vi, vo, bu. Muy bien. Va, ve, vi, vo, bu. Mira que no tienes que pegar los labios porque esta no es labial. Esta es V, no B fuerte o B labial. La B fuerte o B labial es la que tú tienes que pegar los labios. Aquí no. Vamos a repetirla nuevamente. Va, ve, vi, vo, bu. Muy bien. Ahora nos vamos a palabras. Vaca. Muy bien. Vaca. Pavo. Vara. Vino. Muy bien. Vaca. Pavo. Vara. Vino. Nave. Nave. Venado. Venado. Vaso. Vaso. Uva. Uva. Vamos a repetir nuevamente. Nave. Venado. Vaso. Uva. Seguimos. Vida. Vida. Vela. Avena. Avena. Verano. Muy bien. Vida. Vela. Avena. Verano. Vamos a repetirlas todas nuevamente para que no se nos vayan a olvidar. Hay que repetirlas muchas veces hasta que ya la podamos entender bien. Va, ve, vi, vo, bu. Muy bien. Vaca, pavo, vara, vino. Nave, venado, vaso, uva. Vida, vela, avena, verano. Muy bien. Vámonos con las oraciones. La señora visita. La señora visita mi casa. Vamos a repetirla. La señora visita mi casa. Muy bien. Mi mamá lava. Mi mamá lava la ropa. Muy bien. Vamos a repetirla. Mi mamá lava la ropa. Corre, corre, pavito. Corre, pavito. Come tu avena. Vamos a repetirla. Corre, pavito. Come tu avena. Ese niño no toma vino. Otra vez. Ese
niño no toma vino. Así de sencillo. La vela ilumina. La vela ilumina mi sala. La vela ilumina mi sala. Muy bien, vamos a repetir entonces las oraciones. La señora visita mi casa. Mi mamá lava la ropa. Corre, pavito, come tu avena. Ese niño no toma vino. La vela ilumina mi sala. Poco a poco vas aprendiendo a leer y ya puedes leer más de corrido. Vamos a ver acá, esta que está más pequeñita. Uva moradita. Uva moradita. Uvita de verano. Vamos a repetirla. Uva moradita. Uvita de verano. Dame tu vino. Anima mi vida. Muy bien. Vamos a repetirla toda en general para que quede bien claro y podamos nosotros ya aprender a escribir y a leer más. Va, ve, vi, vo, vu. Vu, vo, vi, ve, va. Vaca, pavo, vara, vino. Nave, venado, vaso, uva. Vida, vela, avena, verano. La señora visita mi casa. Mi mamá lava la ropa. Corre, pavito, come tu avena. Ese niño no toma vino. La vela ilumina mi sala. Uva moradita, uvita de verano. Dame tu vino, anima mi vida. Estas lecciones las encuentras en el libro Nacho. Nacho Lee, que es un libro inicial de lectura para que tú aprendas a leer perfectamente en la básica primaria, en el año de primer grado principalmente, cuando ya los niños empiezan a conocer los sonidos. Es importante que las repitas varias veces hasta que te aprendas las lecturas, los sonidos y las palabras, luego puedas construir ya oraciones. También realizar dictados para que poco a poco pues ya vayas teniendo en cuenta cómo se escribe cada una de ellas. Si te gustó este video, una manita hacia arriba, no olvides activar la campanita. Además te invito a que te suscribas y que me dejes un hermoso comentario. Chao, nos vemos en un próximo video.